Kuping, kameramen. Belum kita anu sekali. Ada Bapak? Tuh, tuh, tuh. Siap. Kami ada ini. Belah dua, belah dua, belah dua itu. Belah dua itu terlalu tebal. Mo coba 1 senti jo, mar. Boleh, boleh. Belah dua itu, belah dua. Kevin. Kevin. Ada saingan apa? Ada saingan. Siapa punya? Iya, ini situ apa? Boleh ini? Ulang mau video apa lagi? Baju. Busuk kok itu sudah jo. Ini yang bagus kok. Tapi banyak di sini ini. Habis itu sapu tu sampah buang ke belakang sana. Coba, Bang.